ang bata. Nilalami. Oh, swimming pa. Kanta mo na si Yuki. Happy birthday, Yuki. Happy birthday, Yuki. Dali. Happy birthday. Dali na. Dali yung Ako na, happy birthday. Happy birthday, Yuki. Dali. Mama, ayoko. Please. Please. Sabi happy birthday, Yuki. Ayoko. Ano? Hi po, welcome po sa aking vlog. At nakikilala ko po sa inyo ang dalawang si Uwa at si Liza. O ano ba? Happy birthday muna. Happy birthday, Yuki. Happy birthday, Yuki. Happy birthday.